Peskadór iha Baucau sente triste, tanba durante semana rua ona la halo atividade peska. Peskadór iha aldeia Tasi, suku Buruma, postu administrativu Baucau, hahú husi loron 19 fulan Janeiru to'o Maiu agora, anin maka'as hodi halo laloran tasi boot, hodi difikulta peskadór sira hala'o atividade peska. Peskadór aldeia Tasi, suku Buruma, Elvis Borges da Silva hateten, durante semana rua nia laran atividade peska paradu, fó impaktu ba rendimentu loroloron. Foin lalais nia hahú dia 11 to'o ohin loron, ita-nia atividade ne'e sempre nafatin ita moris ho vida ho peskadór ne'e kontinua ita la'o nafatin. Nune'e sira hotu ne'ebé maka pertense iha área tasi nian ne'e, klaru katak hanesan ohin ha'u ko'alia tiha ona katak balu ta'uk, balu trauma, entaun com certeza sira tenke prevene sira-nia vida, proteje sira-nia vida. Entaun sira tenke balu ne'e ró dada sa'e, balu ne'ebé maka be brani ne'e balu tun nafatin. Hein anin wainhira kanu para. Entretantu, peskadór Delfim da Silva sente triste tebes tanba laloran boot halo atividade peska paradu, hodi halo sira la hetan rendimentu. Ami durante fulan ida resin ne'e, ami peskadór ne'e, ami atividade tasi ne'e ami la la'o. Balu ne'ebé ró be di'ak ne'e mak be bele bá peska, ami be ró kondisaun la di'ak ne'e, hanesan ró ai sira-ne'e ami labele tun bá peska tanba tasi boot, anin boot be ami labele tun. Maibé rendimentu iha be fulan ida laran ne'e ami hanesan sei la iha liu. Ne'ebé ami peskadór sira-ne'e ami triste tebes. Paling iha uma de'it, halo atividade seluk la iha. Bainhira tempu di'ak, kada loron peskadór sira hetan rendimentu dolar amerikanu 20 to'o dolar amerikanu 50. Feliciano Venâncio Belo, GMN.